Swadika, thank you for joining us for the morning edition of NBT World Brief. You're with me, Kwitika Kluat. For our first story today, Prime Minister Anutin Chanvirakul presided over a royal tribute and candle lighting ceremony in Bangkok to mark the auspicious occasion of the 48th birthday anniversary of Her Majesty Queen SUTHIDA. Joining the event were the heads of the legislative and judicial branches, constitutional office holders, cabinet ministers and their spouses, senior government officials, military and police officers, private sector representatives, and members of the public. During the ceremony, the Prime Minister led participants in offering birthday wishes before a portrait of the Queen. The ceremony concluded with participants lighting candles and singing songs in honor of Her Majesty. ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอพระราชทานถวายพระพรด้วยความจงรักภักดีขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโปรดอภิบาลบันดาลดลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเจริญพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยพระเกียรติคุณเกริกไกรแผ่ไพศาลทรงพระเกษมสำราญสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงข้าพระพุทธเจ้าและเหล่าพระสงฆ์นิกรตราบกาลนานเทอญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม In business news today, the Prime Minister visited a local market in Bangkok to observe public participation in the government's Thais Help Thais Plus program, where shoppers were seen actively using the subsidy scheme. Prime Minister Anutin Chanvirakul visited the Siyan market area in Bangkok to observe the rollout of the Thais Help Thais Plus 60/40 program. Mr. Anutin toured local businesses making purchases from street vendors and a neighborhood grocery store. The Prime Minister also visited a participating restaurant where he posed for photos with the shop owner using the program's signature plus hand gesture. Later, speaking at the Phumjai Thai Party headquarters, Mr. Anutin said the program was designed to help ease the impact of global conflicts and rising fuel prices on households. He added that the government is prepared to introduce additional measures to ensure the public receives the greatest possible benefit. ก็ได้บอกพวกเขาไปว่าถ้าโครงการได้รับการตอบรับที่ดีอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็อย่างที่บอกมันเป็นการร่วมช่วยกันทำให้เม็ดเงินที่เข้าไปในระบบเศรษฐกิจมากขึ้นมีการไหลเวียนของเม็ดเงินในระบบเศรษฐกิจมากขึ้นเราก็ต้องหาเรื่อง plus ไปเรื่อยๆก็คงไม่ใช่ออกมาในรูปแบบเดิมนะครับแต่รัฐบาลมีหน้าที่จะต้องหาโปรแกรมดีๆหาโครงการดีๆมาให้พี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อยู่แล้ว Thailand's central bank is preparing new regulations for buy now, pay later services on online platforms amid concerns that easy access to credit is encouraging overspending, particularly among young consumers. The Bank of Thailand says it plans to tighten oversight of Buy Now, Pay Later or BNPL services after finding that consumers, including young people with little or no income, can access credit too easily through online shopping platforms. Governor Vitai Ratanakorn questioned whether buying goods without having the money to pay upfront encourages responsible spending, warning that frequent small purchases can lead to growing debt.
The central bank is also concerned about platforms that automatically grant credit lines or make credit the default payment option, requiring consumers to opt out themselves. Under the proposed rules, regulators would consider factors such as borrower's age, the type and value of goods purchased, and interest rate limits. Lenders would also be barred from granting credit or enrolling consumers in installment plans without their knowledge or consent. ถ้ามันเป็นการทำให้สินเชื่อ Buy Now Pay Later เพื่อการซื้อสินค้าบนออนไลน์แพลตฟอร์มเราจะเข้าไปกำกับทั้งหมดแค่นี้ก่อนนะครับแค่นี้ก่อนในเบื้องต้นนะครับแต่คงไปไม่ถึงบริษัทที่ขายสินค้าตัวเองเจ้าของสินค้าขายสินค้าตัวเองแล้วให้ลูกค้าผ่อน4 เดือน 6 เดือนอะไรนี้คงไม่เกี่ยวไม่ได้แปลว่าบริษัทที่ทำธุรกิจ Buy Now Pay Later ไม่ใช่คนร้ายนะไม่ใช่นะเพียงแต่ว่าเราอยากเข้าไปกำกับเพื่อไม่ต้องการให้เด็กหรือคนที่ไม่มีความสามารถชำระหนี้หรือคนที่ถูกจูงใจให้เข้ามาบริโภคแล้วก็จ่ายด้วยการผ่อนโดยที่ไม่จำเป็นต้องมาใช้นี่คือความเจตนาเท่านั้นเอง The move comes as household debt remains a major concern. The central bank says around 25 million Thais are in debt. Among those aged 20 to 35, 52.7% are borrowers and 20% have non-performing loans. BNPL accounts have surged from about 60,000 in 2021 to 4.9 million in 2024, while spending through the services has grown by an average of 38% annually. The new rules will apply to digital personal loan providers and other credit companies. Lenders will also be required to assess borrowers' repayment ability, while consumers must confirm each use of credit. The measures are expected to take effect later this year. A rare folk dance from Thailand's southern border provinces is being revived after years of declining popularity. Local cultural organizations and folk art experts are working together to preserve ZAMPENG and pass it on to a new generation. These colorful performances are part of ZAMPENG, a traditional dance from Thailand's southern border region. The folk art reflects the area's unique cultural identity through its distinctive movements, rhythmic music, and elaborate costumes. However, the centuries-old performance tradition has become less popular in recent years, raising concerns that it could gradually disappear. To help preserve the art form, the Cultural Arts Center of the Southern Border Provinces Research and Development Institute at Yala Ratchapat University has worked with local folk masters to pass on their knowledge to young people in the region. การแสดงพื้นเมืองซัมเป็งนะครับเราเชื่อกันว่ามาจากการเต้นของชาวสเปนซึ่งใช้เท้าเป็นส่วนใหญ่นะครับทีนี้ได้แพร่หลายเข้ามาในทางตอนใต้ของประเทศไทยนะครับโดยเรารับอิทธิพลอีกครั้งหนึ่งมาจากมาเลเซียนะครับซึ่งมาเลเซียนั้นเขาเรียกว่าซาปินนะครับแต่ของเราเรียกว่าซัมเป็งมันต่างกันนิดนึงนะครับเสียงเพี้ยนมาแล้วก็ได้เผยแพร่มายังจังหวัดแรกก็คือนราธิวาสมันจะมีท่าเบสิกนะครับที่เราเรียกกันว่าเบสิกต้นเบสิกปลายนะครับส่วนท่ารำจริงๆนั้นก็จะเรียกเป็นดอกนะครับดอกที่1ดอกที่2ดอกที่3ดอกที่4ดอกที่5ดอกที่6และดอกที่7มีทั้งหมด7ดอกจะเชิญชวนนะครับหน่วยงานการศึกษาไม่ว่าจะเป็นระดับใดนะครับได้ร่วมกันอนุรักษ์เผยแพร่การแสดงพื้นบ้านซัมเป็งAs part of the preservation effort, folk art instructors and the university's cultural center have organized ZAMPENG dance training workshops for teachers, who will in turn teach students preparing for a ZAMPENG dance competition on July 5th. The competition will be held during the Ratchapat for Local Development event at Yala Ratchapat University, providing young performers and members of the public with an opportunity to experience the charm of this traditional Southern folk dance up close.
And that wraps up our morning news report. Stay updated with the latest developments and more stories. Simply scan the QR code on your screen to access our full coverage across all media platforms. Until next time, สวัสดีค่ะ